这个是你的那个工厂、嗯、这个是你的那个行，那个你什么行、哦、对啊，啊你最起码远远人家看到有这个牌就不会叫你过来。Raja jalanan. Ini apa mas? Ini kan bengkelnya orang Taiwan kok. Bengkel ini terus. Iya karep. Ya ya. Bengkel kancaannya. Sorry. Kancaku aku kok bengkel dewe. Di model piye iki? Oleh dipengeri bayar berapa ngono. Ya karep masang apa? Masang iki kok ora iso darane patang dhewe ya. Ya terus. Ora kok kon kurang rekan. Nek kono sing masang ngene iki 2000 setengah. Patang ngono. Masang dhewe, masang di. Masang di. Sakram, sakram. Tambah sakram oh. Ya, direm malah maset. Set. Gas yang jengat. Sepeda Malik. Guguru. 29.800. Motif sendiri. Skuter. Liang Pai ya. Pusing nak Liang Pai, Liang Pai ni dewo. Saya bukan dewo, bukan ini Liang Pai. Nah, bukan ini Liang Pai, ini naik ke dewo. Nah, ini. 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 这几装哎？自己装，1700。1700。如果这边装，这边2500。2500。这么贵？哎呦！中间呢？�ipasang sendiri saya 1700， �ipasangkan bengkel 2500。
Aneka aksesoris. Elek sama Lian. Elek tau, dengernya kok kena emang. Gue ya lo bang. Rakan ngirin bu. Pusin ah. Kita pautnya lah. Saya gak gaya ya. Pautnya apa? Pautnya itu kan pusin lah. Pusin ah. Gue cepet. Gak tau tak. Gak tau. Mekanik Taiwan, namanya Ahong. Bukan. Tentang empat jaga. Oh, tuh ya. Nak tentang meumpan. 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 Ini juga suci Taiwan, guys. Ya. Ini tak mas, kok kayak biaya mas? Antar itu kalau di Indonesia jere viewerku ini seneng gue cabai-cabian kerja di sini mas? Iya lembur ini ini kak ban dalam sampai ban luar setir bunder setir pasti kayak nah, koncoku guys beng tuku pasang dewe ini karepmu apa nih lagi? Karena dia apa? Mau ngai. Ini dia apa? Dia ada geran uguh lho. Ban sepeda. Sepeda gunung. Guguru.这个是工厂的名字，还有你这个的number，你check OK，那个每一个这个电动车都有一个number，这个这边一个number，这边一个number啊，这边有你看，这边有number啊，这个你看，A9A0983，哦，这个是你的那个工厂。 这个是你的那个行那个你什么行，对啊，啊你最起码远远人家看到有这个牌就不会叫你过来，你连这个牌都没有，对不对？你这个好啦，这个没有算了，你最起码要有这个，对啊。那如果没有牌子会明年一万块，车子要放他那边，放警察那边。
叫大家打住啊，对啊，就警察放那边了。一楼，一楼不地。哎，我买了，要带一点药啊，药啊。tahun ngarep informasi cah nek ora nek plate ki arep tahun ngarep dicekel 10.000 andone